jephru pha si nirok malai lai lang khe si jephru pha si bulaijak, toi klaijak, tini Bharatiya Janata Party Tripura rajyo khomota phaimani yagulo nirokno asol rup nukha je tini eto nirlojjito bhabe nirokno je Sridam Pal songno nisongso bhabe hottakari sei Congress dolrok bai baksa nirok tini khlai tongmani nirokno le proshno khlai maya de? Nirok no hwno Madhab Bari o hai hai hai. Kintu nirok le nisongso bhabe or jaga omo wngphano nirok le omo tei khe thang. Tei sei jaga o ang kok sani muchugo. BJP bai alliance chwng Sarbo Bharatiyo Bharatiya Janata Party JP Nadda bai chwng alliance wngya. CPM ni neta rok bahai khe twmano alliance ho si borok buchiya kho. Chwng chini Tiprasa rok komorani nai tongmani no borokno tisai mwthang tisani bangwi je accord sign wngmani land right tongo, political right tongo, economic development tongo, identity tongo, language tongo. Sei jaga o land right o tongo, nini Communist Party rok 3 gonda besi chini Tiprasa rokno roya. Tamani roya sara Tripura rajyo o Tiprasa rokni mangni thung pari dokhol jaga. Sei jaga jani ja nwng tabo jodi land allotment rwna hinkhlai, jara dokholdari no kaisa se land allotment rwmano. Nini Tripura ni land right ni mote o jara jei jaga o dokhol khlai tongnai bono si de omo nini allotment rwo.